Lason si Inglongpho karbilo tarlia songa long klem bari matum doan jelang pet pen. Pinija khongpo ni phain kora trokarni disia sa emalong khomridam si disia kimi sangpi Nirala Phangchopi aphan karcho damabirta ribdunlo. Sangpi Nirala Phangchopi ta ihodisi KSA long ke klem chpadu pik abang phila. Lasopensi pini Abarim KSA klem bang piatum doan jingrum si karcho dama jamek deng dang pusi pherang ke pen birtanang pali. La poelo non jitum manbom de non kibom district commissioner bangke nilitum Karbi Student Association along klem bang philo vice president serang le klem bom la serang le pinidak deputy district commissioner man penaposi nilitum la KSA ex forum mat ex studentum chingrum si alang le pan archo dam nang pusi nidum ke ba alang li nili ning awe setame ningkan pliningkan phobagdo alang li Charlie bom go college ong Charlie bom hosi alang lita mane halasot swarlo pen active nidum KSA member lo abang philo alang li tibe dopik la pen alang li pen mohet niltum chethanlo chingkilo nilitum haflong madela dimaso district ta nidum haflong mata meeting damlo ala DSU atumpen la pen cafe da damlo langting da damlo maibong da damlo la sang si diung brada ni tum damlo la pen da kar benglong ma ga to kan da tum meeting dam rapet tilo hamren na tu pusa hotelang so pusa me la pu is na da so keola punon ba dilai punon la pen conference about 18 dalang limis me active pick la pen li take share reset la pen kaya punching hon pick hangjang halasut benta active pick kaya ko sonse aprang ponjima kaya pan ko sonse paprang ponjima po alang li halasut benta kabor ido alang li chari bom hot pen seta la se hala bangso alang li jido kabor ipen aninga che thepen la pen aninga matha pen pini da commissioner mandelo la si non da tum ninge thedo alang li karbia kaya pan karbia rara pan po anso se alang li development akam claim bonji pusi nil tum ning thepon la si tum ka che hok la pen ninga rong pen hisabu ne pudam lo pote la si non tum pudam po Karbi Anglong Autonomous Council di non CM samela ken tum product lo la pen non song taxi MP di non omorsing tiso same la ken tum product lo la song taxi akabrek horen tobi alang same ni tum pensi non keman lo la pen long nit ang same tum KSA pensi ni tum product lo la song taxi mugul kathar ACS 1 same nel tum pensi keman lo ni tum KSA pensi keman lo osuk teroni em keman ta dolo la pen George Melik same la song sak dolo la pen rotoning teacher song thak lo la song se topic non kibom tum do don mudam lekhe same tum pensi man lo Johnny timung ta ni tum KSA pensi man lo head long for MSc hamren pen same alang ta ni tum pensi man lo la song taxi do lang ni tum dopik haya la si apen officer da dopik long si dolo la the 1959 Karbi Student Association ki seng ponahut Protap Chandra Tokbi la pen la song sa Gandiram timung alang ni tum ke seng ahut a symbol abangke Inglongpho la pen Morning Star la si ni tum halaso ahut setame halabang so a symbol ben siklem mom pose ditum ke hok pe da ke sia a rolong si dolo pose ni tum ningje samlo la pen moto same kaying thulo nang po pe pin pen kewang tor ha ke ching 1959 aningan ben ke ching ben kewang a rolong si alang litan ni tum nang do lo pen tum klem rapet lo Inglongpho.